ur d-teqqim ara ddunit-nni anda akken ad tḥerseḍ iman-ik neɣ ad tɛetbeḍ iman-ik ɣef yiwen. Xaṭer ad d-tafeḍ iman-ik umbeɛd ad tendemmeḍ. Qqaren-ak win ay ixedmen leɛtab ad t-id-tecfu tidi. Imaginit-d ad tɛetbeḍ ɣef yiwen, umbeɛd ad k-id-tecfu tidi. Yiwwas ad d-tɛeddiḍ ɣer tama-s, ad k-yini a flan ad tettfuḥuḍ d tidi. Amek ara tḥusseḍ iman-ik? Teẓriḍ a winnat neɣ ala? Ad k-teḍru am imawlan-nni i yestehzan deg iman-nsen. Ur ččin, ur lsin, ur ḥewwisen, am akken mmuten di ddunit-agi, ttidiren kan i wakken ad walin mmi-tsen yefreḥ, yelsa, yezha, akken ur yettnuɣni ara mmi-tsen. Ad d-yaweḍ yiwen wass, umbeɛd ad sen-yini mmi-tsen-nni i walbeɛḍ deg umawlan-is, ad s-yini, a baba, ṣeggem ciṭuḥ iman-ik, amek akka i d-walin yimeddukal-iw. Neɣ ad s-yini, a yemma, mceḍ acebbub-im, neɣ di leɛnaya-m ur tteddu ara yid-i, xaṭer-nni setḥaɣ ad kem-id-walin yimeddukal. Wala ma amek? Arraw-ik ad setḥin yes-k. Ad twaliḍ leɛtab ad txedmeḍ ɣef yiwen. Umeɛna leɛtab i txedmeḍ ɣef walbeɛḍ, illa kan Ṛebbi ad t-id-yettwali. Ur ttendemmayet ara.